asa anggiat anak taruh baru tahun gabi anak na hasea, anak situruon, anak na boy, mabuan silas ni roha di tongat-tongat tasaluhut na. Asong ni mahata siyak kami ditabay. Pasahaton na tolak gogo nami, songon mangurupi hamu asuhuton nami di barbogason ni anak kota. Otik sosadia na tolap tarpatu pahami, aparasi doli. Ima halas cok kamuna. Musik na hopar tuharoro nami. Gabe emang gabe. Gawe emang gawe. Binabotohon tuhida sa luhuna. Unang anong tuhida na mitparbula. Jolo tapasiko maulaw nun. Dihila na mardongan tubu. Boru bere nang ibeberebe. Jolo siko maulaw nun sa Rodi. Nagselesay. Ima bangiruan nami.
pasukan jadi mahapea boto jadi sahabat boto jadi mahapea boto jadi sahabat horas parang boto nama nalikona Horas. Jadi mau lihat tema di hamuna saluhuna amat taraja inatta sore pada. Nunga be diurupi hamu hami songod dalam pasikopon. Ada orang soho pasat tami mau lihat nami dohot yang nami asa parjolo majo hupar saulio kami ibe inang parumain. Tergoma magudang asa adong modal pertamamu dinalaho mamuka pardongas saribeon na baru hamu buat mainang. Pamasok menutus aku nih anak nih, Pak. Buat kamu. Iya, oke. Pemasok kamu, Mak. Tus aku nih. Iya. Jadi, mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema nang dihita sa luhuna. Nunga besikop di panupahion, jalan nunga huga behok kami. Asimat tong rohani Tuhan. Dapo ma, songon niro ni nama tua. Asabako ma namar halto. Hurung do na dirobean. Horas matok kami na majo panupahiyo siya kamuna sa luhuna. Tugadana madihamuna mga lean. Jadi ope upasatami ma tu pariban nami. Boru ni hula-hula nami on. Pariban nami ma boru ni tapu bolon. Asa pasiko pamuma. Allah. Jadi songon ni ma ita nga boy beta kembali.